Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 6 mac, 2024. RRTr hóbor loi házir óiyi añí onorár bái Sohér. Foila cúrut hóboror surki. Arkan raijjot ehónor thaimot soledde hálotor uore kissú hotá hoó zaibou. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjot Mog bagi atte militerir dormiyanot hókumot átot loibálla becá-becí larái ókkol soler. E larái soledde eçé mazé dunú saidótti nuksani ódde Rohingyar. Ziyán Boli Bazaror mazé soli giyé dé hálotor uore fikír goillé buzonot aiyé. Mog bagi ókkol zaiyóre Rohingya asé dé farar mazé luwai tákibou. Ar militariye Mog bagiré marer buli hoiyóre fura Rohingya koumoré hótom gorí dibou. Eén eén goríyóre Arkan raijjor mazé kissú Rohingya asíl dé híin ó ehónor thaimor mazé begór betor boni giyé goi. Goto hailla faiyí dé hóbor mutabek arekkán noya hóbor aiccé dé híyan ki buli hoilé, Mondur mazé asé dé Rohingya híinottúno dec sára foribar hálot boni aibóu dé héndilla ekkán hóbor faa giyé. Mog bagi adde militariye noya gorí Mondur elakar mazé larái cúru goijjé. Eçé yó Mog bagi zaiyóre Rohingya asé dé farat luwai tákibou. Ar militariye Mog bagi marer buli hoi fura fara zali dibou. Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé hókumot átot lonor babote daras tákileyó, lekin Rohingya koumoré zulúm gorónor babote tará dinúa ek. Mog bagi adde militari dunún Rohingyalor ducmon. Mog bagi adde militari dunún ezzon arezzonor loi endilla ducmon ónor baujudé ó Rohingya koumoré dec sára goríbolla adde zulúm goríbar babote ek ói faillé. Añára Rohingya koum bekkún musúlman bái bái ónor baade ó ek tonzim arek tonzimor loi mili nofarir. Zogde añára bekkúlun miliyóre Mogór loi larái goijjóm goi, ehón añára añára maramari diyóre añára Rohingyar koumoré nizorá nize fúrai félai. Añára zodi ek bái arek báiyoré mara zodi ehón óite bon gorí nodilé, sámme zaiyóre Mogór hélaf larái goríbou to duror hotá, Mogór hélaf hotá hoiyá foijjonto Rohingya koumor bútore faa nozaibou. Añára Rohingyar hár uggúa tonzimor bútor foraleká zane dé manúic ó así, ar foraleká nogoré dé héndilla manúic ó así. Ehón zodi añára ek tonzime zodi arek tonzimor manúicoré mari félaidde óile, cúde foraleká nozane dé hún moribóu dé noó, húnor fúañre foraleká zane dé héndilla manúic ó mori zaibói. Ahér Rohingya koumor bútottu larái goróiya adde hotá hoiyá dunún fúrai zaibói. Ótolla añí Rohingyar hár uggúa tonzimoré barbár hoói aiyídde, onorá ek ói zongói, onorá ek tonzim arek tonzimor loi ettefak ettehádor mazé aiyóre milimicíyore Rohingya koumor faida óde héndilla ham gorón.